Sengtini bot topic na tei kok sana thangai tongnar video ni thumbnail title nugui no bujiman khana kaisa buagra ni photo onek mukhang odeke photo chikhak jokna rok nugui no mankhana display o obna tini sengtini o borok no sanai eba ke o borok ni bagai o video no naino tonghanke kaisa challenge riwi sawo nang je obai ke chikhangmani direct asung no okat tonghanke asung no sahos tonghanke direct face to face video khlaiei snamui kono ge haisi koke nana asike challenge riwi sawo nang asike sini buagra no head khaika ke asike joli ka mani kogni nabo je nasle ka nei bo obai ke chikhangmani da nasle angai to bahai ke chikhama kumuba asung joli to ke nasle to hanke sahos to hanke video snambai video live direct nukjagai chikhak phunu de haisi koke busuk power tongnai gana single omte hairok no nukhangke wei lilake tongna muchungya tangi hinke sini prasarung ni bagai fight khlainai eba ke sini tiprasani bagai samung khlainai sini tiprasani bagai wanchungne obai ke se tini khlaijagai tongmani nukhangke sini bkhabo asakeno khep khep tong thogi angoi pheo mane sanani muchungo ta amte rongna haino nasigi tongnani muchungya asike jolibo obnate kabangma borongno wanchugi manana aborongno video samna nangya eba ke aborongno hain chana nangya blahani tamni le saya tongnai haydiba kaisa obai ke chikhakjak nukhangke norongno wanchugi nasiri kaisa borongni manchor manno asike tola khiglai remani hai engjago sungke kaisa bugrani kaisa reas khaijaknai jaka snamjak tongmani se bo direct se mukhangni je tam mukhangno chikhage obake chili phalakai tonton khangke tamle jole tongnai saya tongke ngesengya amtirokno nai tuwi karimangke se sada busungke ngite ge sanarok o video nani di khoroksa takhukni o video no ge anghe blackeno khairokha tei obnati ang kaisa kono sanamuchungo bini live je bo wanchukmani je bo tauk sai tongmani joto success klaiton bini bagai joto no surilai di sung joto tiprasarok god ni thani bini live no success klaiton je bo wanchukmani bo joto bini khani kogno sawi khanarika norok bo nainai di o video asake khairoko ang bini video no nubai video snambai rikha hangkai bani bagai tam sanai tei last of o je buagran photo chikhangna no tam sanamuchung kisa comment no kaham ki salini tapoge ham sabokhe nganda tha plat duwe ko he antum ani kelah he kelah duwe antum mak an in mokhe kelah duwe nang class 12 taw khen hostel lo tong na bonna sorawo mangge class 12 pass khe bor thangnai khumulung government gidi college khumulung khumulung okay belan namba da amu mai boy pai do jesu jefro jikono help nang khanke anoro phaidi best of luck okay thank you da